Nyengir. Ayo lu jalan sekarang, Mek. Kalah mulu lu, belon banget. Ulah segede gitu ge, dipedak bae. Dasar curak lu. Iya bang, apes banget nih Michael. Anjir, udah tinggi-tinggi gua di atas. Turun lagi bae. Udahan ah, udahan. Di curang bet. Lah, HP gua gimana gua ge? Sewot banget sih lu. Ya udah tuh bang, mau udahan mah. Lah lu mau kemana? Tadi dulu ngapa? Duduk dulu sini temenin gua. Nah, ada bingkisan. Ambilin nih. Kali aja makanan dalamnya. Iya bang. Ini apaan ya? Tuh mangga siapa ya? Ini bang. Wah, mangga nih. Kayaknya enak rujak. Mek, Mau ngerujak gimana bang? Kan ulakannya nggak ada. Dasar otak cebong lu. Makanya punya otak tuh gunain. Sono, ambil garam sama pisau. Iya bang. Woi. Jangan lama-lama lu, Mek. Awas lu. Kom, kokom, Nya, Be lu kemana kom? Lah, nggak tahu Nya. Ke warung kali. Emang apa Nya? Yah, ilah, nya lagi pengen buat mangga ini. Ya udah bentar, Kokom teleponin dulu. Nah, tuh babe balik. Beh, ditanya noh. Mau ngapain emangnya lu, Kom? Ribet banget baru ditinggal bentaran doang, ge. Udah kayak orang hilang gue dicari-cariin. Mungkin si Nya takut kali. Babeh kecantol sama tetangga sebelah. Lah, emang kita punya tetangga? Kagak, Beh. Si Nya no katanya pengen banget makan mangga. Terus nyalu kemana sekarang emang, Kom? Ngidam mas lu makan pagar, ge, no? Dah si Babe masa iya Kokom punya adek mukanya rata kayak pagar. Ya udah ya Beh, kita cari mangga. Kokom juga sekalian mau keluar. Cung, sorry ya. Kemarin-kemarin gue udah mau nampol lu. Iya nggak apa-apa, Huy. Sama siapa sih emang? Padahal sebenarnya pengen banget gue nampol lu. Wah, anjir baru juga minta maaf lu udah ngajak ribut lagi bahaya sama gua. Ya iyalah cuma bercanda doang kali, Cung. Baperan amat lu kayak bucai. Anjay, bucai apaan? Entuh bucai. Kayak anak percintaan. Itu mah bucat, PA. Bego lu. Homes mulu otak lu. Kom, lu balik duluan ya. Babe mau ngopi dulu. Iya, Beh. Ntar mangganya kasihin ke Nya. Kalau ntar Nya nanyain, bilangin Babe lagi ngopi. Yaudah deh, Kokom balik duluan ya. Udah, hati-hati. Ini bocah pada kemana sih, sepi amat. Lu dirian aja, Kim. Kesambet lu dirian bae. Gua mau kebal, Cung, nggak bisa kesambet. Tahu sendiri gua mau main sama setan. Lah iya Kim. Lah emang kapan lu main sama setan, Kim? Lah ini gua lagi main sama setan, woi. Mana setannya, Kim? Nanti yang sama lu setan kan? Anjir lu, Kim. Gua dikatain setan, gua tabok juga nih. Kalau ngomong suka bener lu. Ah, bercanda gua, woi. Lu mah kayak petahu, masih kaku aja lu kayak teh kering. Lu emang berdua dari kemarin bikin gua emosi mulu. Udah ayolah, berantem 2 lawan 1. No, barusan lu minta maaf sama gua, sekarang udah ngajak berantem lagi. Lagian lu berdua bikin emosi gua baik. Ya udah iya, gua minta maaf lagi, Cung. Nah, gitu dong, sama-sama setan harus akur. Haha. Lu Cung punya salah sama gua belum minta maaf lu. Iya, gua juga minta maaf sama lu, Kim. Kemarin gua takut sama si Jomplang. Nah, gitu dong. Kan enak kalau udah maaf-maafan, berasa lebaran. Jadi hawanya ikut tentram. Oke. Tentram. Tuh, kokom si Babe lama bener sih. Suruh nyari mangga doang, ge. Gimana kalau gua ngidam gemblong puncak? Saya bisa keburu brojol nih bocah. Pun dah. Sabar ya, Utun. Babe lu mah nggak bisa diandelin pisan. Woi, woi. Apa, Kip? Lu tahu nggak si Jomplang? Iya tahu kenapa emang. Rambutnya udah kayak sarang tawon Vespa. Gua pakai jaket dulu ya. Itu bukan kayak sarang tawon Vespa. Itu mah kayak bulu ketek gua. Woi, Kip. Tuh, si Kokom tuh. Mau kemana? Makin semok aja ya? Iya tuh, makin buaya aja tuh. Gimana kalau lewat kita godain? Wah, boleh tuh. Siapa takut? Hai Kokom, yang cantik jelita dan tiada duanya. Mau kemana, Kom? Bang Rokib, ini habis metik mangga buat sinyak. Aduh, duh, Bang Cihui jadi pengen kayak mangga biar bisa dipetik Kak Kokom. Ah, Bang Cihui bisa aja. Het, si Cihui emang mau lu dirujak. Oh iya, Kokom sendirian baik. Iya Bang, tadi sih berdua sama Babe. Cuma Babenya ngopi dulu di warung. Kokom jadi sendiri deh. Oh gitu. Terus sekarang Kokom mau pulang? Iya Bang. Oh iya, Kokom boleh nitip mangga nggak? Sebentar aja. Soalnya Kokom mau ke Indomaret dulu, mau beli sesuatu. Oh iya, cantik, nggak apa-apa. Taruh aja di sini. Mau sekalian diantar nggak? Boleh deh kalau mau mah. Tapi emang nggak ngerepotin? Enggak kok, nggak ngerepotin kalau buat bidadari mah. Ya udah, ayo. Ini Kip, gue mau ngantar Kokom dulu. Ya udah jangan lama-lama lu ya. Iya. Oh, gua taruh sini aja lah. Mending gua pulang. Ampun dah gua mah. Si Michael cuma mau ngambil garam sama pisau ge lama banget. Alebatan ngambil garam keluar angkasa. Aduh, engah. Udah gak sabar banget ini, pengen banget ngedut. Kata goblok banget, siapa sih yang geserin meja ini ah? Tai. Buset. Ini Bang, garam sama pisaunya. Udah lama banget sih lu cuma ngambil garam sama pisau ge. Maaf Bang, tadi Michael berak dulu. Sakit banget perut Michael Bang. Ah, alasan baik lu, Mac. Gua udah nungguin dari tadi. Udah dipotongin nih. Nih mangganya nih, potongin. Lu sih ngomongin mulus, gua jadi ikut mulus ini. Lihat muka lu. Iya Bang. Ya udah potongin dulu tuh mangganya ya. Gua mau biasa nabung dikit buat tabungan dulu nanti. Michael lagi yang disalahin. Nyak, nyak, nyak. Lah, tuh Babe udah pulang. Ya, Be, bentar. Ana mangganya, Be. Lama bener sih Babe mah. Mangga? Lapan tadi Babe kasihin ke si Kokom. Emang si Kokom kemana? Lah, Babe malah nanya. Kan tadi si Kokom sama Babe. Gimana sih? Iya, tadi mah emang sama Babe. Pan tadi pas di jalan, Babe nyuruh dia duluan. Babe abis ngopi bentarannya. Alah, lagian ngopi-ngopi segala. Emang gak bisa apa ngopi di rumah? Emang dasar anak sama babenya gak ada yang bener pisan. Iya nya, iya, Babe minta maaf. Udah, sabar dulu nyanya. Tunggu bentar lagi. Kokom lagi di jalan kali. Ah, marah dah bini gua. Bang Jomplang, Bang Jomplang. Tiap hari bisanya nyalah-nyalahin Mekel doang. Lah lu lagi ngapain, Dek? Sendirian bae malam-malam. Eh, kakak sama Kokom. Ini lagi ngupasin mangga. Sini ngerujak bareng, Kak. Itu mangga Kokom ya? Ih, iya kan tuh mangga Kokom. Gimana sih Mekel? Merujak-rujak bae. Itu kan buat nyak. Oh. Ada Kokom. Lagi ngapain di sini, Kom? Nyari abang ya? Ini nih si Mekel, masa mangga Kokom main rujak aja? Itu kan punya enyaknya lagi ngidam. Lagian lu sih, Dek. Ada-ada bae. Malam-malam segala ngerujak. Lagian lu sih, Mek. Orang mangga bukan punya lu. Main rujak-rujak aja. Parah banget lu mah. Tenang, Kom. Biar abang yang ngurusin ini. Kok Mekel yang disalahin sih? Kan Bang Jomplang yang nyuruh ngerujak manggahnya. Lah, lu ngapa nyalahin gua, Mek? Ketahuan gua baru datang ini. Udah lu sono pergi, cariin lagi mangga buat si Kokom. Kasian, nyanya lagi ngidam. Malu-maluin gua aja lu, Dek. Ah, ini dasar lu. Apaan lu? Padahal itu gara-gara gua anjir. Mampus lu, Mekel.